ngwi pyaw nga u ga law. Ya ndai hkying ten kaw nna, lam magam ganghkau shiga hta kaw nna, shiga ni hpe shana ya nga ga ai. Jinghpaw Wunpawng Katulik Hpung Ginjaw lam magam hta kaw nna woi awn galaw ai, 12 lang ngu na KBC la shawa sharin bawng shiga hpe shapoi ya nga ga ai. 12 lang na KBC la shawa sharin bawng a ga baw gaw, dai Madu hta mungdan hpe bai gaw gap ga, Nehemia laika daw kaba 2 daw kaji 17 re. Ya ndai aten kaw nna, 2017 ning March shata 21 ya shani na shiga ni hpe ngai Shangtin Hen Sut Awng kaw nna hti shana wa ai re. Dai na mu na lu na shiga ga baw ni gaw, 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng kabang hpaw lamang galaw ai lam. 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng hpawng hpaw lamang. Bawding kanawn mazum ginsup lamang. Jaw bum hte nawng nang Chyum dat kasu KTCS hta hkalap hta san lu sai lam. KBC la gam dap awn Rev. Masawn Hpung Sai a hkalum mungga. KBC amu madu kaba Rev. Dr. Hkalam Samson hte san htai ai lam. Poi mahkyen hte seng nna, poi shabyin shatai amu madu Rev. Lahtaw Hkun Nawng, Myitkyina ginwang amu madu hte san htai ai hte, poi wang kata na lusha seng ni a lam ni mu na lu na re. 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng kaba a kabang hpaw lamang hpe, 2017 March shata 21 ya jahpawt, hkying 7 AM aten hta galaw la lu sai lam na chye lu ai. Dai lamang hta, Rev. Layaw Dau Hpawng, Myitkyina ginwang ningtau amu madu gaw tingnyang up galaw, shaman ai lam hpe Rev. Masawn Hpung Sai, KBC lam magam dap awn ni woi awn ai hte, galaw lai wa sai lam na chye lu ai. 12 lang na KBC la shawa sharin bawng a hpawng hpaw lamang hpe, 2017 ning March shata 21 ya shana daw, hkying 5 aten hta galaw lai wa sai lam hpe na chye lu ai. Hpawng hpaw lamang hpe nawng nang Chyum dat kasu, gawknu daju shawng kaw nna, AD hkying hpawng gawknu shawng de yan sa wa nna, akyu hpyi lai sumri hpe rep di ai hte, hpawng hpaw nawku lamang hpe matut manoi galaw la lu sai lam na chye lu ai. KBC kawa la ni a myit jasat manga hta lawm ai, hkamja zetlet ai kawa ngu ai ga baw hte maren, KBC kawa la ni a lungseng ninggang kashun ai Gawdin lamang hpaw ai lam hpe, 2017 ning March shata 21 ya shani hkying 2 aten hta galaw nna, ginsup shingjawng ai lam hpe lawu na hte maren ginsup lai wa sai lam na chye lu ga ai. Nawng nang Chyum dat kasu Gawdin ba hta, Putau Nawng Mung, Hkaku, OKBC, Wang Hpawng, Gawdin Hpung hte, Jingnai Ginwang Gawdin Hpung ni ginsup ai hta, Jingnai Ginwang Gawdin Hpung ni kawn, gung sanit kaman hte tang la lu sai lam na chye lu ai. Bethany Gawdin ba hta, Waimaw Ginwang ginsup hpung ni hte, Mungmyit Singli Ginwang mali Wang Hpawng Gawdin Hpung ni ginsup ai lam hta, Waimaw Ginwang Gawdin Hpung ni kawn, gung 10 kaman hte tang la lu sai lam na chye lu ai. Myitkyina Ginwang Hkalup Hpung kaw nna, lit la woi awn let, hpung shawa yawng a hkamja lam hte htap htuk ai nhkai hkum hpalap hka san hpe, jaw hkum hte nawng nang Chyum dat kasu wang de shalen da lu sai hte, 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng hta mung, akyu jashawn jai lang lu sai lam shiga nga lu ai. Ya ndai ten hta, KBC amu madu kaba Rev. Dr. Hkalam Samson hte san htai ai lam hpe mu na lu na re. Sara kaba ngwi pyaw hkam sha nga ai. Kaja nga ai. Sara kaba hte anhte KBC mu na kyek hkai kaw na san htai galaw nga ga ai. Kaja. 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng kaba hta, sara kaba kaw na byin shangun mayu ai lam ni hpe tsun shana ya. Ngai gaw ya ndai ram re anhte wa la ni a n-gun hte, dai ni na ga baw hte maren mungdan bai gaw gap ga ngu ai, ndai hpe shabyin mayu ai. Chyeju grai kaba sai, matut nna sara kaba hku na KBC la shawa ni hpe myit mada shingran mu shangun ai lam hpe tsun ya. Dai ni anhte byin nga mabyin masa ni, anhte ra sharawng nga ai, anhte a mungdan bai gaw gap ai lam ni hta, ndai zawn na ginwang shagu de na sa wa la ni hku nna i, ndai tinang nga ai ginra shara ni hta, ndai kaw na sharin la sai lakjet ni, ndai Chyum laika ni i, anhte a mahkrum matup ni hpe tinang buga bai wa na, tinang dai shara hta bai wa, woi awn let gaw gap ai lam hta shang lawm shangun mayu ai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba. Ya ndai ten hta gaw, KBC la magam dap hpawn, Rev. Masawn Hpung Sai a hkalum mungga hpe mu na lu na re. Ndai KBC mung na kyik hkai kaw na ni le, sara hte san htai galaw la mi na rai ga. Mai, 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 e law, e, kaja, kaja. Dai hku nga yang gaw, 12 lang na KBC kawa la shawa sharin hpawng a hkalum mungga ni hpe tsun ya ri. E law, e law. Dai ni KBC shingwang ding hta nga ai, tsawra ai, myit rum manang ni rai nga ai kawa la ni yawng hpe e, kabu gara let hkap dau la ga ai. Dai ni ndai 12 lang ngu ai KBC la shawa sharin hpawng de du sa ai, Sinpraw Sinna dingdung dingda, mungdan kata, mungdan shinggan kaw na du sa ai kawa la ni yawng gaw, dai ni anhte Kachin amyu sha ni ya, mungdan hpe, amyu sha lam hpe bai gaw gap la ra ai lam, shanhte a myit kraw lawang hta kadu nna du sa ai re ngu hpe hkam la ai. Dai majaw kabu gara hte, anhte yawng a gawng malai hkap dau la ga ai re, yawng ngwipyaw nga mu ga. Chyeju kaba sai, anhte san hpe aten kadu gaw hkawhkang jaw yang, chyeju kaba sai. Matut nna, poi mahkyen hte seng ai lam hpe, poi shabyin shatai amu madu, Rev. Lahtaw Hpun Nawng, Myitkyina ginwang amu madu hte san htai ai lam hpe mu na lu na re. 12 lang na KBC la shawa sharin hpawng hpe galoi ten kaw na hpang hkyen lajang wa ai kun? Anhte KBC EC dawdan komiti kasa kaw nna tsam ai hte maren, anhte lai wa sai Myitkyina ginwang a 166 lang na kasa zuphpawng kaw e, hkap la ai hte rau, anhte lai wa sai 106 wa na i, komiti ni hpaw san let e, anhte magam bungli galaw sa wa sai hku re ngu. Ya ndai aten du hkra, gara hku hkyen lajang daw jau nga lam hpe mung, anhte hpe matut na tsun shana ya rit. Anhte komiti, anhte main komiti marai hkun, yawng rai ngaw hkun jan ai i, anhte ndai komiti, sub komiti, anhte 15 bai hpaw ninghtan rai na me e, ndai sub komiti ji hpawng hpawng ai hte, anhte magam bungli hpe e, dap hte dap rai na, komiti hte komiti rai na me e, magam bungli hpe e galaw sa wa ga hku re. Ndai du sa ai ni hpe tsun mayu ai lam, num htet mayu ai lam hpe, bai shingran mu shangun mayu ai lam ni hpe bai tsun shana ya rit. Dai ni du sa ai, na zuphpawng hta du sa nga ai, kawa la ni hpe e shingran mu shangun mayu ai lam hta gaw, dai ni kawa la ni, anhte gaw mungdan lu ai ni re, lamu ga lu ai ni re, amyu law wa ai ni re ai, anhte myit hkrum ga, ndai gaw ahkyak dik ai lam re ai, anhte myit hkrum ai shani, anhte majan ni ngut mat na re ai, i, anhte myit hkrum ai shani, anhte mungdan i lu na re ai. Dai majaw gaw, anhte mungdan ningnan, i, anhte a myit masin hte, anhte a makam masham hte, anhte a n-gun lagaw hte, gaw de ai mungdan ningnan de, i, sa wa lu na matu, shingran mu sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu re ai. Grai chyeju kaba sai. Ya hpang jahtum hku nna, poi wang kata hta, KBC la shawa yawng a matu hkyen lajang tawn ai lusha seng ni a lam hte sumla ni hpe mu lu na re. Mungkan ntsa prat pra na, mayat maya n pawt rai, sak hkrung lam a ru gintai, hkring taw Shawng kaja garai hpan da ya, nli kaja gun nga ai, anhte wa la ni rai nna, amyu a kawa, zat zang kung ai wa, grau htum dik ai wa, manu dan ai myu a kawa la. Mungdan upna kawa la, dinghku daw hpung daw nu rai, kashu kasha bau maga, makawp maga lam woi ning shawng wa. Sutgan hpaga awng dang hkra, sha na lu na n tsang ga, sut su ai kawa, kamba gring ai wa, magrau gang ai wa, dinghku bau na anhte kawa la. Dinghku a hkinjawng wa, amyu yawng a kawa la, tsawra myit, shawang myit dang lata ra. Yak hkak jang jau hkrun lam hta, n hkrit n tsang myit hta ja, shang mat ai myu mungdan anhte gaw kam na. Hkristu hta n-gun kaba, hkum ding num rawt jat wa hkra, shakut na, lam woi awn na kawa la. KBC magam jet ai kawa la. Gamja zet ai kawa la, myit tsawm seng yan sum dam ai, hpang hkrat ai lam hpang a, ra lakam dem makam myit kawa. Namhpan lusha san kau na, myu mungdan hpe gaw kap na, hpaji gring kawa, myit sumnung ai wa, sadi dung ai wa, anhte yawng a tsawra kawa la. Dinghku a hkinjawng wa, amyu yawng a kawa la, tsawra myit, shawang myit dang lata ra. Yak hkak jang jau hkrun lam hta, n hkrit n tsang myit hta ja, shang mat ai myu mungdan anhte gaw kam na. Hkristu hta n-gun kaba, hkum ding num rawt jat wa hkra, shakut na, lam woi awn na kawa la. KBC magam jet ai kawa la. KBC a kawa la, lam shagu dat shakut na, amyu mungdan grin nu ginsa na bau jaw lit hpe gaw kap la, makam masham dam dam, namhpam lusha hpe gum jang, tengman lam hpe galoi n dat, n kru ai hpe gasat gasat, dinghku bung ni shing jen jen ja, madu jan hpe tsawra ja, aha, aha, ye, sherai, sherai, dinghku kawa, hpung wa kawa, myu wa kawa, mungdan kawa, dai gaw, dai gaw, KBC a kawa la. Lam magam ganghkau shiga dap a shiga ni hpe hti shana ya ngut sai, yawng hpe grai chyeju kaba sai.